you. Happy birthday. Sabay kumata makasabot ka kay kailan narakot mo ang nabigay. Happy birthday, Tita. More birthday to come. Happy birthday, Manang. Laglagi po Happy na birthday pa. Happy birthday, Mami. I wish you good health and slay your 60s with no uban. Hi, Tita. Happy birthday. Welcome sa karangan ng senior citizen. Pareho na tayo. Sapay kumata, hanggang balbale, o rhino bagatayon. Gusto lang ay so. Kaya hindi mo liplipatan ito agawid ka. Ito pasalubong mo Happy birthday ulit, Tita. Love you. Happy birthday, Tita Mayet. Kamusta na kayo yan? Si Liam, si Margo, si Bena, si Lidian, si Joey. Sana maayos ang kalagayan nyo dyan. Walang problema. Happy birthday. God bless you, Tita Mayet. Happy birthday, Manang. I miss you. I wish you. Kaya kung ako yan ka, anas mo ito kanya. Temala ko, Manang. Pang pataraman ko ta bisikleta. Hi, Mayet. Happy birthday. A big bang on your 60th birthday. And you are so blessed that you reached your special day. My wish for you, I hope your special day brings you all that your heart desires. Sending you my gift of love and prayers that the Lord Almighty will continue to guide you in all your undertakings, whatever you do, and wherever you go. Enjoy your special day with your loved ones, your family, and friends. Have a fabulous birthday. Hello everybody! Kaya't kuman nga kablaawan, dete kapipintasan, nga Tita Mayet, iti happy birthday. I miss you, Tita. I love you. Happy birthday, Manang. Amok nga dahito nga birthday mo kat may sa iti kararagsakan nga pinag-birthday mo. Gaputa adda ka ditaen tidin na dagito anak mo kada apukom ken kakabsat mo. I wish you all the best. Happy birthday and we miss you so much. Birthday, Mayet. God bless you at your family. Happy birthday, Tita Mayet. Happy birthday, Tita Mayet. Thank you ti pinangay-aywan mo kinyak ti nasurok na duwa nga tawon, agtalo tawon sa gayam. Thank you ti pinangibilang mo kinyak akas may isang nga anak. Tata nagbalin na kon, electrical engineer na kon, soon agbalin na to registered engineer. Han ko siguro mut na ala eting arapaap ko, nuhan nak tinulungan, nuhan nak inikanti may isak nga may kadok nga home, may kadok nga balay, may kadok nga mama. So han ko man nga masukatan kada gitoy DJ in tulong mo kinyak, sure na kan ko nga masukatan kinasayaat mo. I wish you all the best and stay healthy, Tita. See you soon. Bye. Happy birthday, Manang Mayet. Umuna-unay Manang kablaawan ka. Tinaragsak ken nagasat nga aldawin tay tiin ka pa nagkasangay. Like man dayto yagundaway tinak panagyaman. Umuna-unay ting ka pinangpasangbay ken Troy. Itinapintas ken naornos nga balay pagtaingan yo. Maikadwa hinakpagyamanan ti anos mo ken kuana. Tainturing mo akas may isang anak mo. Di kami to pulos makasubsubalit manang ti ayat nga in kayo in parik na bayat ti kaadda na iti pagtaingan niyo. Ti pinakipagnaed na kada kayo iti lasud iti nasurok tallo atawen no jak mariro.
Hindi pa kada kini antiroling. Uray lang makasangit diya bakit. Damagan na no ton ano kanu ag sublin ni Troy ket di pa nakawawid. Kunak met ag sublin to latta no at that time na umay pumasyar dito. Umay latta. Ang kamadanagan anti ko na. Tamadanagan launa yun. Uray lang nga makasangsangit. Medyo nagluwanak mo at ibi kinyana. Tayo nang arakop nakpay. Ngam ko na. Auntie, thank you. Tikinaan-anos yung kin ni Troy. Da kayo kin ni Manang. Hang kami ito makapagsubalit ka dagjay. Kung kanya. Manan Manang, alaot ti agyaman. We wish you all the best in life, Manang. More travel and adventure around the world. Again, Manang Mayit, happy birthday. Happy birthday. Bye. Hello, Mait. Mait, happy birthday. Wish you all the happiness. Happy, 60th birthday? Hope you're enjoying your stay in Canada and just enjoy life. And finally, you're having a lot of, vacation. After so long na nasa Ilocos ka lang, nagmumukumuk ka lang, nag-iiyak ka lang, nakikipag-chismis ka lang. But anyway, people in Paway is really missing you kasi wala na nagchichismis. Okay? Enjoy! Happy birthday! Happy 60th birthday! My gift, it will come soon. Okay? Bye-bye! Enjoy your birthday! Happy birthday to all the Valenzuela, Rivera, and Joey family. Happy birthday! Regards to my sisters and my brother there, and to all the relatives sa Canada. Okay? Happy birthday! Enjoy your birthday! Happy 60th birthday, Maya. Bless you and more birthday to come. I miss you so much. Thank you for everything that you have done to me. Ninjak malipatan ti aduhan anas mo. Maan-anas mo kanya. Aglalo no papuyugag. Tauran na bisi kakit adda kalata. Adalat tatay mo kanya. Kanya. Tamo nga injak makapan no awan katwa. So thank you very much. Hopefully to see you again on December. Ano pa kung matibag ang king kamayas niya, injak mo ito lang iagaan ng isuhan. Ito lang ibigay ng okay, regards to everybody. That's it. Happy birthday, anak ko. I miss you all. Mayet, naimbag nga pinag-birthday man ako. Agdalo, umay da amin, dagit kakapsat mo. Kala kakanakam. Makita met amin ida. Dagita kakaanakam. Tadi kamet. Anadida met makaumay ditoy. Iso nga, no makaumay da dita, di ka nakikita kayo makita me dati personal da. Tahaan lang ta rin tarato da. Anak ko, wala, pakumusta ang to amin na kita. Sa nga iliyo. Kalakas da, awan di may bagan. Hindi na nilipatan. Hindi na nilipatan. Wan, di na kamli lipatan. Alang retrato ka mga Nagkagaboy kayo, ah? Eh. Pero nga, alagay tayo babakit ko na. Di ba kayo? Ano yung bagay yung road? Oh, dito ti picture me, no? Bumabakit kami. Ayap.